Good morning ha iyo. Ako ngay-an hi kuan, hi Life Coach Paul, kanan kasimbayanan. So, an kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami mga kaupod nga pulis, mga taga-Piddig, kay nagsusumat liwat hira, nag-iistorya liwat hira parte nira programa ha PNP. So, yana, ako liwat kanan morning devotion. So, nabatasan po naton kada Monday, Wednesday, and Friday, may-ada kita morning devotion dinhi ha DSWD. So, diri la ha DSWD nga may-ada kita morning devotion, pati gihapon ha SSS, PSA, City Health, and EverMC gihapon. So, yana, kon may pakiana kita regarding han aton morning devotion, ma-accommodate ko niyo mga pakiana kahuman it aton morning devotion. So, kon may-ada kita cellphone, ginaagad ko nga i-silent ta la nga kadali an aton cellphone para diri gud kita makadisturbo han seryoso nga mamati. So, tikangan naton an aton morning devotion hin pag-ampo, ipiyong ta an aton mata, idukot an aton ulo, mag-ampo la kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat han grasya ngan paghigugma nga imo ginhatag yana ha amon nga aga. Salamat han maupay nga biyahe han amon pagkanhi ha DSWD. An sa pasalamat gihap kami hini nga morning devotion. Nagaampo kami nga buligan mo kami nga makaintindi han imo pulong para makaghatag kami hin sakto nga pagdayaw ha imo. Dayawon ka waray katapusan, gin-ampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. So yana, kadam-an ha aton dinhi, nakilala gud kita han Biblia. Kadam-an ngani ha aton dinhi, kada balay, panimalay, may mga Biblia aton balay. Yana, an Biblia, asya ini an tinuod nga pulong han Dios. So yana, pinaagi han Biblia, nahibaro kita nga may-ada langit ngan impyerno. Pinaagi han Biblia. So yana, siring han pulong han Dios, asya ito nga lugar an pwede kadtuon han tawo kahuman mamatay an tawo. So, an pulong han Dios, an Biblia, nagsusumat ha aton nga may-ada sunod nga pahinabo kon kita mag-atubang hin kamatayon dinhi ha babaw han tuna. Kasi ini naton lawas, temporaryo la ini. Kay tungod nga mag-aatubang hiya hin kamatayon. Yana nga aga, mahibaroan naton kay ano nagkaada hin kamatayon an aton lawas. Okay? Pero an aton kalag, asya iton waray kamatayon. Mamatay an aton lawas, dinhi ha babaw han tuna, mag-atubang hin kamatayon, diri kita maaram kon ano nga pamaagi, ngan kon san-o, pero nasiring an pulong han Dios, mag-aatubang gud hin kamatayon an aton lawas. So, kahuman mamatay an aton lawas, an aton kalag, mag-aatubang ha Dios, ngan dida, huhukman hiya han Dios, kon kakain hiya, pwede hiya mangadto ha langit ngan han impyerno. So, yana, pinaagi gihapon han Biblia, nahibaro kita nga kinanhi ha tuna an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Gintagaan kita han Dios hin katalwasan pinaagi kan Jesus. Asya po an tutdo ha aton han Biblia. Mapakiana kita kay ano gintagaan kita han Dios hin katalwasan pinaagi kan Jesus. Nagkikinahanglan ba an tawo hin katalwasan sanglit iginhatag han Dios hin katalwasan ha aton? May-ada, sangkay may-ada nakita han Dios han aton kondisyon or sitwasyon. Na sanglit, naghatag hiya, gintagaan kita hin katalwasan. Han pakakita han Dios han aton sitwasyon o di ngani kondisyon, an iya balos o an iya response han aton sitwasyon, katalwasan pinaagi kan Jesu-Cristo. Kay ano daw la gintagaan kita hin katalwasan han Dios? Nakita ba han Dios nagkikinahanglan kita? Babasahon anay naton ha Roma 3:10. Usa ito nga mga bersikulo nga magsusumat ha aton an sitwasyon han tawo. So, siring didi ha Roma 3:10, Sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. Sumala han nakasurat. An karuyag sidngon han nakasurat, pulong han Dios. Sumala han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. Ano, akon hunahuna, han diri pa ako nag-aaram han pulong han Dios han una, huna ko nga matadong ako nga tawo. Kay tungod an akon pagkita akon kalugaringon buotan. Kay waray man ako mahingadto prisuhan, waray man ako record ha barangay, waray man ako ginpatay nga tawo. So, an akon hunahuna, buotan ako nga tawo, ngan matadong. Pero siring han pulong han Dios, waray bisan usa nga matadong. Kay ano daw la waray bisan usa nga matadong? An makakabaton la ito, an pulong han Dios gihapon. Babasahon naton ha Roma 3:23. Siring didi ha Roma 3:23. Kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. So, an rason kay nakasala an ngatanan. Sanglit, tungod hito, waray bisan usa nga matadong. Kay an rason, nakasala an ngatanan. Mapakiana la ako dinhi, alsan kamot an waray sala. May-ada ba dinhi ha aton waray sala? Alsan kamot. So, tinuod an yakan han pulong han Dios. So, amo iton sitwasyon han tawo, diri matadong nga atubangan han Dios. Kay tungod ngan nakasala. So, ano ba an karuyag-sidngon it sala? An karuyag-sidngon it sala, kasangkayan ko, an pagdiri kita nakasunod or nakatuman han balaod han Dios, an resulta ito, sala. Di ngani an magsupak ngani kita han iya balaod o sugo, an resulta ito, sala. Han usa han mga balaod han Dios, tinatawag hiya nga Ten Commandments. Pamilyar na kita han Ten Commandments. Han usa han mga sugo dida han Ten Commandments, nasiring ngadto, "Thou shall not steal." Ayaw pangawat. May-ada ba didi ha aton, tikang kagutiay, hasta an pagdako niya, waray pa hiya makapangawat bisan makausa? Piso, lapis, papel, mulayan, chichirya, kindig. Yeah. So, bisan gutiay nga butang, kon nakabuhat kan pangawat, karuyag-sidngon, nakasupak ka han balaod han Dios. An resulta ito, sala. Diri ngani kita makatuman, makasunod, o makabuhat han iya balaod, an resulta, sala. So, yana, ano man kon may-ada sala? Asya ini an rason gihapon kay ano naghatag han Dios hin katalwasan ha aton, kay tungod hini nga sala. May-ada ginhatag ha aton hin dako nga problema an sala. So, ano an ginhatag ha aton nga dako nga problema an sala? Babasahon naton ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Siring didi ha Roma 6:23, kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, nagkaada hin kamatayon kay tungod asya ini han bayad han sala. An kamatayon, resulta hiya han sala. Amo ito an rason kay ano kita nagkaada hin kamatayon. Karuyag sidngon, kon waray sala, waray unta kita kamatayon. May-ada panahon an tawo waray kamatayon. Diin ito hiya nga panahon? An panahon nga nakadto pa hi Adan ha sulod han Garden of Eden. Ginbutang hiya han Dios didto han sulod han Garden of Eden, hi Adan. Didto ha Garden of Eden, kaupod ni Adan an Dios, magkaupod hira. So yana, han nakadto hi Adan han sulod han Garden of Eden, may-ada iginhatag han Dios kan Adan nga balaod. An ginhatag nga balaod kan Adan han Dios, nasiring an Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan han bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han adlaw nga ginkaon mo iton bunga, sigurado gud nga mamamatay ka." Asya iton ginhatag han Dios nga balaod o sugo kan Adan. Maaram kita hin istorya, umabot an panahon nga ginsulay ni Satanas an tawo, sanglit Ginkaon nira, Adan ngan ni Eva, an bunga han tree of knowledge of good and evil. Tikang nira pagkaon na han bunga han tree of knowledge of good and evil, dida na sumulod an sala. Ngan pagkasunod, nagkaada na hin kamatayon an tawo. Sa sanglit namatay hira Adan ngan hi Eva. Labot la nga nagkaada hin kamatayon an tawo, an sunod nga nahitabo hadto nga panahon, ginpagawas si Adan dida han sulod han Garden of Eden. Hin-o nagpagawas ha iya? An Dios. Kay tungod nga nakasala hi Adan. Makikita naton na an sala, tungod hini nga sala, an relasyon han Dios ngan an tawo harayo na. Han panahon nga waray pa makasala hi Adan, magkaupod hira han Dios dida han sulod han Garden of Eden. Pero han panahon nga nakasala hiya, ginpagawas na hiya han Dios. Kay tungod man gud an Dios baraan. So yana, karuyag sidngon, an kamatayon, pagharayo ka ha Dios, napailarom ka han kamatayon. Amo it karuyag sidngon gihapon an kamatayon. So yana, dinhi ha Tacloban, may-ada gihap kita mga balaod. An usa naton nga mga balaod dinhi ha Tacloban, amo gihapon, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo mahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha sulod ha prisohan. Ngan ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge or hukom. Masiring hiya, "Judge, ayaw ako pagprisoha. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisohon hiya han judge kay an rason, nakasupak hiya han balaod. So, amo ini an kondisyon han tawo, kasangkayan ko. Nakita han Dios nga nakasala kita, waray kita makasunod han iya balaod, perpekto, waray kita makaperpekto han iya balaod, sanglit, an resulta hito, diri kita matadong ha atubangan han Dios. Ngan nasiring an pulong han Dios, an bayad han sala, kamatayon. Mahintungod han kamatayon, may-ada iginyakan han pulong han Dios, dida ha Ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Babasahon naton. Ginpadayag, Kapitulo 20:14. An lanaw han kalayo, amo an ikaduha nga kamatayon. Karuyag sidngon, an pulong han Dios nagpapahibaro ha aton, ini nga lanaw nga kalayo, an impyerno, ikaduha hiya nga kamatayon. An impyerno, kamatayon gihapon, pero ikaduha hiya nga kamatayon. Siring an pulong han Dios, an ginbasa naton kanina, Roma 6:23, an bayad han sala, kamatayon. Asya ini nakita han Dios han aton sitwasyon. Kay tungod man gud nga nakasala kita, an aton direksyon, tikadto kita ha impyerno. Kay amo man gud an bayad han aton sala, tikadto kita ha karat-an. Asya nakita han Dios. Pero maupay na la nga maupay an Dios. Kay ano nga nakasiring kita nga maupay an Dios? Waray kita pabay-i. Gintagaan kita han Dios hin katalwasan. Tikang ha karat-an, tikang ha impyerno. Ano niya ginhimo? Iya iginpakanhi hi Jesucristo. So yana, labot la nga an tuyo han Dios pagpakanhi kan Jesus para magkaada kita hin katalwasan, may-ada gihap iba nga tuyo an Dios, kay ano niya ginpakanhi hi Jesus. So, an makakabaton la ito, an aton Ginoo nga Jesucristo. So, siring ni Jesus dida ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Babasahon naton Juan 3:16. Siring ngani ha Juan 3:16, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ini nga bersikulo, may-ada ini ginahatag ha aton nga duha nga panuyo han Dios, kay ano niya iginpakanhi hi Jesus. Ngan ini nga bersikulo, pulong ini ni Jesus. An iya ini kaistorya hi Nicodemus. Siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya usa la nga Anak. Ito nga usa la nga Anak, asya ito an aton Ginoo nga Jesucristo. An ikaduha nga persona han Dios. Pinaagi kan Jesus, nahimo an langit ngan an kalibutan. Hi Jesus an naghimo han ngatanan nga butang, kay tungod nga hiya an ikaduha nga persona han Dios. Ginpakanhi an ikaduha nga persona han Dios, asya ito an aton Ginoo nga Jesucristo, kay siring ni Jesus, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo dinhi ha kalibutan. Karuyag sidngon, kasangkayan ko, an pag-abot ni Jesus dinhi ha kalibutan, pagpapakita hiya han gugma han Dios ha aton. Gusto ipahibaro ha aton han Dios, di ngani ipasabot ha aton han Dios nga may-ada hiya paghigugma ha aton nga mga tawo. Ito nga mga tawo nga ginhihigugma han Dios, kita nga makasasala. Kita nga nakasupak han balaod han Dios. Kay tungod nga may-ada hiya paghigugma, gintagaan kita han chance han Dios nga makalikay ha karat-an, makalikay ha impyerno. Kay maaram man gud an Dios nga tanan kita matikadto kay tungod nga nakasala kita. Pero kay may-ada hiya paghigugma ha aton, sanglit iya iginpakanhi hi Jesus. Karuyag sidngon, kon waray paghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesus. Maupay na la nga may-ada paghigugma ha aton han Dios, bisan kita makasasala. Sanglit iya ito ginpakanhi hi Jesus. So, asya iton siya han panuyo han Dios. Gusto niya ipasabot ha aton nga may-ada hiya paghigugma ha aton. Ikaduha niya panuyo, nasiring ngadi nga, para an bisan hin-o matumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Ikaduha han panuyo han Dios, para makaada hin katalwasan an tawo. Kay an kahulogan han kinabuhi nga waray katapusan, katalwasan. Kay maaram man gud an Dios an aton sitwasyon nga nagkikinahanglan kita han katalwasan. Pero ini nga katalwasan, diri naton ini maaangkon kon diri kita matuo kan Jesucristo. Kinahanglan magkaada na kita pagtuo kan Jesus para makuha naton an katalwasan nga ginhatag han Dios. Kinahanglan tumuo kita kan Jesus nga ginpadara hiya han Dios para han aton katalwasan. Tumuo kita kan Jesus han iya mga tutdo dida ha Biblia. Kinahanglan naton tumuod nga nasiring hi Jesus, hiya an Ginoo. So, kinahanglan tumuo kita nga hi Jesucristo an aton Ginoo ngan Manunubos. Waray ngani kita hito sugad nga pagtuo, waray kita katalwasan. So, sanglit, kinahanglan ginaaghan kita yana han Dios nga magkaada kita hin pagtuo kan Jesus kon gusto naton maangkon an katalwasan nga iginhatag han Dios ha aton. Okay? Kumanhi hi Jesus, namatay hi Jesucristo ha krus, kay ano? Kay Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hiya an nag-atubang han sirot han sala para han mga tawo nga matuo ha iya. An mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, diri na magbabayad han penalidad han sala, diri na mag-aatubang han sirot han sala. Kay ano, an Ginoo na an nagbayad nga nag-atubang para ha ira. Hiya an nagbayad, hiya an nag-atubang han sirot. Sanglit, hiya an aton manunubos. Ngan kumanhi hiya, ginpakanhi han Dios, gusto ipasabot ha aton han Dios na kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Namatay ha krus, pagpapakita ito na kita nga mga tawo, diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Nagkikinahanglan kita han bulig han Dios. Kon waray magpakita han gugma han Dios, kon waray hiya magpadara hin manunubos, waray kita katalwasan. Okay? Maupay na la nagpadara an Dios hin manunubos. An iya ginpadara nga manunubos, an ikaduha nga persona han Dios, an naghimo han langit ngan kalibutan. Asya ito an aton Ginoo nga Jesucristo. Diri ako it makakatluwas ha iyo, diri it iyo kalugaringon makakaluwas ha iyo, an makakaluwas la ha aton, an aton Ginoo nga Jesucristo. Kay hiya an ginpadara han Dios ha aton. Namatay hi Jesucristo ha krus, iginlubong hiya, katulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Han adlaw han iya pagkabanhaw, may-ada mga tawo nga kumita han pagkabanhaw niya. Usa na adto hi Apostol Pedro, ngan an iya 12 nga disipulo, ngan may-ada usa ka higayon, sobra ka 500 nga kumita kan Jesus nga buhi. Ngan nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, usa hiya nga nagpapakuri han mga tawo han Dios. Siyahan diri hiya magturuo kan Jesucristo, pero han panahon nga nagkaada hiya pagtuo kan Jesus, nagpakita hi Jesus ha iya, an resulta hito nagkaada hiya pagtuo kan Jesus. Yana nagin apostol hiya ni Jesucristo, hi Apostol Pablo. Gusto ipasabot ha aton han Ginoo nga buhi it aton Ginoo, diri patay. Kon maadto ka ngani ha Israel, lubnganan ni Jesus, waray didto it iya lawas, waray didto it iya bukog. Kay tungod nga nabanhaw hiya, buhi hiya. Kon maadto ka ngani ha Luneta Park, adto it lawas ni Jose Rizal, adto it iya bukog. Pero an aton Ginoo nga Jesucristo, diri hiya patay, buhi hiya, sanglit waray didto it iya lawas, didto it lubnganan. So, asya ini an ginhatag ha aton han Dios nga katalwasan. Kay tungod nga nakasala kita, ngan tungod nga an bayad han sala, kamatayon, nakita han Dios nga tikadto kita karat-an, sanglit waray kita pabay-i han Dios, gintagaan kita han manunubos. Okay? An amon la ini pag-aghat ha iyo, magkaada kamo pagtuo kan Jesus para makaangkon kamo katalwasan, ngan labot la nga makaangkon kamo katalwasan, kay an resulta han pagkakamay-ada han pagtuo kan Jesus, nagkakaada han pagbabag-o ha kinabuhi. Nagbabag-o an kinabuhi. Damo na akon kilala nga dati nga adik ha illegal nga droga, hugador, parahubog, pero tikang nga nagkaada hira pagtuo kan Jesus, nabayaan nira an illegal nga droga. Asya iton usa nga resulta han pagkakaada hin tinuod nga pagtuo kan Jesus. An amon hingyap nga kada usa magkaada hin pagtuo kan Jesus, para an kada usa magkaada hin maupay nga panlantaw ha kinabuhi. Kon may-ada ka Kristo ha imo hunahuna, ha kasingkasing, mas magigin maupay ka nga tatay, nanay, anak, ngan bugto ngan sangkay, kon may-ada ka Ginoo ha imo kinabuhi. So, amo la ini yana, ihahatag ko la kamo kan life coach.